¿Quién? ¿Ya ni Reiter? ¿Alguien? ¿Alguien que queda aquí? ¿Y de esta línea no va a colocar? ¿Quién no ve ni más? ¿Quién? ¿Cuál es el siguiente? Ninth one. ඒ පොත පුස්තකාලයේ තිබුණ නෑ. ඒ පොත පුස්තකාලයේ තිබුණේ නැහැ. ඒ පොත කියන්න අපි that gun, that book. තිබුණේ නැහැ කියන the version. That book wasn't in the library. That book wasn't in the library. That book wasn't in the library. A ver. ඔබේ නම ලයිස්තුවේ තිබුණ නැද්ද? ඔබේ නම ලයිස්තුවේ තිබුණ නැද්ද? Wasn't your name Wasn't your name in the list? Excuse me, sir. Oh. Sir, board එක පැහැදිලි මදි නෑ. හරි, ඉන්න පොඩ්ඩක් ඉන්න. Sir, board මදි. අද චෝට්ටක් මේ සිග්නල් ගැටලුවක් තියෙනවා. ෆයිස් අපි පොඩ්ඩක් රේන්ජ් එක වෙනස් කරමු. දැන් අනිත් පැයට සම්බන්ධ වෙනවා ඕන්න. පරිසරය අඳුරුනාද was singular is not was sending පරිසරය was the environment කියලා ගන්න environment was the environment gloomy getting dark කියලා ගත්තත් ඉතින් කමක් නැහැ dark was the environment gloomy 12 12 ශ්‍රේණිය අපි කම්මැලි උනේ නැහැ. අපි කම්මැලි උනේ නැහැ. Plural we weren't lazy. We weren't lazy. Easy one. 13.
එය පහසු උනේ නැද්ද? Wasn't it easy? ගෑනු ළමුන් ලැජ්ජා වුණාද? ආ. Plural Lisa weren't වෙනවා. Weren't girls shy? Were girls shy? Were girls shy? 15. අපි ප්‍රවේශම් කාරී උනේ නෑ. We weren't careful. Okay. ඔවුන් උදව්කාරී වුණාද? Were they helpful? ඇය නිදහස් වුණාද? Was she free? ඇය නිදහස් වුණාද? Was she free? එය ආගමික උත්සවයක් වුණාද? Was it a religious festival? ඇය සමාන උනේ නැහැ. එය සමාන උනේ නැහැ කියලාද කියන්නේ? Roger. It wasn't equal. Okay. Finish. අද වාක්‍ය විස්සම හරි ගියාද? දාගන්න කීයක් හරි ගියාද කියලා 20 18 19 දුන්නේ. ආයි කවදුගේ හරිද? 17යි සර්. ආ වෙරි ගුඩ්. අමිරු 19යි සර්. රයිට් වෙරි ගුඩ්. Asha? 18, sir. Right, very good. Daham? 15. Right, good. Anupati kata kanda, Dasuni? No, Danushika? 15, sir. Right, good. Hansajit? වෙන්නේ Can't talk. Kill. Mainly. Daha tiger. Daha? Ata. Ah, very good. Min kaudan. Minidu.
Arosha. Rashmi. Senuri. Upadhyaya. Jyotika. Jyotika. Nishita Andane. Right. Right, up here the Ilanga Ilang Ponsodian, Hina. Are you presenting a worker and passing a worker and leaders for them? Up here in a future test again. Hybrid test could be ready in the future. Here, now, come on, what can I? Oh. Future tense එක තමයි කියන්නේ අනාගත කාලේ කියන්නේ ඒක ඉවරද ප්‍රශ්නයක් නේ subject plus will be shall be adjective දාලා වාක්‍ය ලියන්න පුළුවන් අපි මුලින් මොනවද කියලා මේ කලින් කරේ. නවුන එකද මුලින්ම ලිව්වේ. කියන්න. පොදුවේද ලිව්වේ. කලින් එකේ ස්ට්‍රක්චර් කොහමද ආවේ? සබ්ජෙක්ට් නවුන එකද? ඈ? නවුන එකත් එක්ක. Subject will be shall be now. Are you in the other? Will make terrible. Will be shall be a terrible yard among the year up here. Very indeed. Baby, in the Amy. Baby, in the Amy. අනේ එතකොට මෙහිදී IV සාමාන්‍ය මතක තියාගන්න ඕන දෙයක් තමයි මේ I සහ V එක තමයි ඒක ඉතින් ගන්නෙ I V U they he she it සහ ඔය ඔක්කොම ලැත්තේ මේ සබ්ජෙක්ට් ලා ඔක්කොම ලැත්තේ එක will be bhavita karanne you use will be menne I saha v ekka vitarak shall be yodanawa eka mataka thiyaganna saika liyanada oh liyaganna patthaka awashya liyaganna ko awashya liyaganna
හරි I V U දේ C E C ඔක්කොමලත් එක විලිබි දානවා I saha V එක විතරක් shall be da. හරි ඒක ලියාගත්තද? Yes. Finish, sir. Okay. Let's make sentences with noun. We may be with you again. The name of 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 he will be. He will be the leader. Oh, now I can have a little young animal. He will be the leader. She will be. She will be a nurse. And the admin. Right. We take mama shall be Vagdakar. No, we shall be friends. Apiyaluim. There will be good actors. Own from the Nalu away. Own from the Nalu away. Right, you can write the meanings. He will be the leader. Oh, na ekya baby. Oh, na ekya baby. Next, she will be a nurse. I hear the up baby. Sir, single there, Mapa Muli Dankyando. Oh, Nike, yeah, baby. First one. Oh, Nike, yeah, baby. Second, a hidiak baby. We shall be a nurse. So she will be a nurse. Eh, the baby, like we shall be friends. Api yalu baby.
Third one, they will be good actors. Own the Nalgoe. They will be good actors. Own the Nalgoe. Right. Now, Atrapa, Idithia and Liaganda. ඊළඟට අපි noun එකක් adjective එක වාක්‍යය ලියලා බලමු. With adjectives ඊළඟට මම adjectives එක කියන. Next with adjectives. තව වාක්‍යද මෙයා ඉල් තියා ගන්න. මේ විදිහේ විදිය මේ කියන්නේ adjectives කියන මතකයින් අපි අර දීලා තියෙන වචන ලිස්ට් එකේ ඒ adjectives අරන් තමයි අපි ලියා ගන්න. Right. Examples start. You will be fat. Don't eat too much. ඔච්චර කන්න එපා. ඔයා මහත් වෙයි. You will be fat.